Kuru göz tedavisinde yaklaşımlardan birisi de birçok damlaların yanında kendi orijinal gözyaşımızı daha kaliteli hale getirerek yaklaşımdır. Bunun için uygulanan yöntemlerden birisi de Lipiflow tedavisidir. Lipiflow tedavisi yaklaşık 10-12 dakika sürer. Göz kapaklarında kesinlikle ağrı acı yapmayan aparatlar yerleştirilir ve bu işlemde göz kanallarına, kapaklarımızdaki gözyaşı salgılayan kanallara özel bir bakım yapılır ve bu bakım sayesinde biriken bütün partiküller, yağlı birikintiler bu kanalların daha fonksiyonel çalışması için uzaklaştırılmış olur. İşlem aslında bir nevi spa gibi, bir nevi bakım gibi ama bu sayede gözyaşı kanallarımız daha sağlıklı, daha kaliteli gözyaşı üretmek üzere daha rahat gözyaşını pompalama yapar.